Mungiakami Amchaini Kabangma Lama Hamiano Shnamna Bagai World Bank no Thangwi Bishiwa Proposal Rohormani Mungiakami PWD Abani Ulo Testa Lama Shnamnani Project Shakmani Mungiakami PW ni Thaniwa Tilamura Bakasti ni Bishingo Kalaina ADC Village ni Bishingo Khobjak Mungiakami Amchaini Bebagai Testa Lama World Bank Project ni Bishingo Naikha tai abono shnamnani bagai project mankha Mungiakami PWD aroni bisingo 15 ta Lama shnamjaka tai shnamui paikha tai 8 ta Lama amo forest area ni bisingo kalayo abo payako shnamui mayako o samungkhu mungrokno phasalo Mungiakami PWD ni SDU Sunil Debbarma Atta area ni Lama forest ni bising kalainai arni lukurak bai Malaikha tei biskango tamo khlaiman Naikha borok aboni logi kaibrui thaini lamano thangi berenei khabo kaibrui amchai berenei mani bisingo tongo 34 43 mile nisimi Badrai para tei Ramnarayan para 39 mile nisimi Doni Rampara tei Paithak ni Lama shnamjagi tongmani Kumarai parani simi kolai bosti Lama aborokno no Thangwi Naikha Mungiakami PWD SDU Sunil Debbarma Tini Mungiakami PWD bisingtei sini Mungiakami anaro wagma Lama khlaina bagai sing World Bank bai thangnai bosoro 29 ta sing proposal rahmani aboni bisingo 23 ta phaikya aboni bisingo tabuk kisu sing tini visit khainaikha puilao Purbula Q ADC village ni 34 mile to Ramnarayan para aboni pore sing naiphaikya 39 mile to Doniram para Siramkhora ADC village aboni pore sing 43 mile to Tipra bosti aro sini World Bank bai khainan bagai sing aboni visit khaitongo last tabuk Kumare para to kolai bosti abo khainan bagai sing tini aro phaiye sini PW ni HU sahab engineer sahab tai joto sing nai guri nai dong abo tabo kok ngai sing asokai forest department ni bising kia समस्या tongo engka abono tei ni sing guri nai tongo elakarni ni satte kam khainan bagai sing buskango tam khaiman ebong sarkar ba DM sini rayo sarkar tam omno nai omo sing kok salai tong